Yâ, mon la towa, dhu apa? La bhuju' polè. Berarti satèya rè bintangnga bhuju'. Bânnè Muslim berarti. Bhuju' berarti. La kènto. Kèng ta' bisa, jâ'. Ma' pas bisa bhuju'. Pèlak bhuju' berarti. Apa jhât sè istiqomah è masjid gini? Masya Allah. Ternyata begitu, arèya. Sang, ana'? Bhuju' nèng. Tapè rutin ka masjid. Arèya. Ayo. Kèng ghâllu, maaf, maaf. Ghulâ rèng Palakpak ta' tao apa. Ghulâ ta' tao dâpa'an ka kanto, bhender. Ka daerah nèka Al-Faizin, mangkèn pertama ghulâ. Ghulâ ta' toman ka kanto, nèka pas colo' ghulâ pas but-nyebbhut bhuju' malolo. Ko' molaè ghellâ' ko' ta' tao ka nyaman jâ' bhuju', la pas pacarapat bhuju', la pas bhuju', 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 bhuju'. Bhender. Ternyata kèng colo' ghulâ èpateppa' bân Allah ma'lè ghâbây conto. Arèya, mon orèng lebur ka masjid ka dâlemma Allah, èpaterkennal bân Allah langsung. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, utamanya yang mulia guru bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah was Samahah Kiai Haji Fakhri Suyuti, sadhâjâ pengurus Ta'mir Masjid Al-Faizin, minangka pemrakarsa acara Dzikra Al-Isra wal Mi'raj è malem arè samangkèn, sè abdhina amolja'aghi kapala dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ warga masyarakat Tambuko beserta dhisa-dhisa sekitar dhisa ka'dinto. Sè malar moghâ sadhâjâna tetteppa iman bân Islam. Sadhâjâna èparèngè kakowadhân kaangghuy lebur alako kabhâghusân. Malar moghâ sadhâjâna ghi' parèngna lanjhâng patobhâdhân è dhâlem kasèhadhân sè samporna. Bân malar moghâ kalabân bâdâna kajiyân è malem arè mangkèn tentang sejarah Isra sareng Mi'rajèpon Ghustè Kanjeng Nabi, barokahèpon sajân paddhâng Masjid Al-Faizin semakin makmur. Alhamdulillah, malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan èyadini sareng Allah, ètakdir sareng Allah, Karena tanpa kakowadhân bân èdhi dhâri Allah, kaulâ ajunan ta' bisa alaksana'aghi acara malem arè mangkèn. Bân sèttong kapojhurân sè sanget tèngghi. Kaulâ ajunan, alhamdulillah, bâdâ acara malem arè mangkèn ghi' èparèngè sregep, kompak, sampak, walaupun abâ' paya, ghellâ' ampon èpangètèk toron ojhân. Dherres, tapè malem arè mangkèn ètotop ojhân sementara. Malar moghâ kaulâ ajunan bisa'a alaksana'aghin acara ka'dinto khidmat, sèngghâ bânnya' hikmah sè èpondhut. Para rabu, bâdâ sèttong hadis. Hadis ka'dinto dân kaulâ pernah mangghi è dâlem kètab Tafsir Ibnu Katsir. "Ma min syai'in akramu 'alallah yaumal qiyamah min ibni Adam." Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ghu'-lagghu' sè mètorot Allah sè palèng molja neng arè kèyamat tadâ' jhung molja'an bân manossa." Qila, "Ya Rasulullah." Bâdâ sahabat mator, "Dhu, Kanjeng Nabi, walal malaikah? Sanaosa malaèkat?" Qal, Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Walal malaikah." Makè malaèkat ghi' kala dârâjhâddhâ tèmbhâng manossa. "Al malaikatu majburuna bi manzilati syamsi wal qamar." Malaèkat rèya, dhâbuna Kanjeng Nabi, malaèkat nèka majburun, dipaksa harus tunduk, bi manzilati syamsi wal qamar, kadhudhu'na padâ bân mata arè, kadhudhu'na padâ bân bulân. Bulân bân mata arè ka'dinto para rabu ampon ètettowaghin, ta' ollè areng-bhâreng nyol-manganyol, ghântènan. Èngghi? Dhâddhi bulân kalowar, mata arè neng-enneng ghâllu. Mata arè kalowar, bulânna makè bâdâ, neng-enneng ghâllu ghi' bânnè tugassa. Malaèkat begitu. Èpajâgâ sip-sipan jâ' sakènga satpam. Bilâ la ajâgâ nyèksa, nyèksa malolo. Bilâ la èpajâgâ sowarghâ, ghi' ghun ajâgâ ghulâ bân empèyan. Amin. Malaèkatta ghun èpajâgâ. Sampèyan sè anikmatè. Bhender. Malaikat tidak bisa bertindak apa-apa mènabi tadâ' parènta dâri Allah. Tapè mènabi kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu' è sowarghâ sè ceng-kencengnga. Bahkan Allah adhâbu, "Bâdâ nè'mat sè lebbi tèngghi èkaandi' bâ'na kabbhi, hè manossa, katèmbhâng nè'mat-nè'mat sè bâdâ è sowarghâ rowa." Iyâ rèya sèttong, engko' ridho bâ'na rèya alako apa bhâi neng è sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa ghulâ ma' acarèta panèka? Malem arè mangkèn ka'dinto peringatan Isra bân Mi'raj èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sè ka'dimma mètorot kaulâ ajunan, perjalanan Ghustè Kanjeng Nabi jelas sudah di luar akal. Karena ka'dinto termasuk khariq lil adah, sesuatu yang luar biasa bân mukjizat èkaandi' Ghustè Kanjeng Nabi. Terjadi satu kali dan tidak pernah terjadi lagi. Mangkana carètana ta' lemma obâ. Dhâddhi, mon orèng èkaandi' iman sè pès-tèpès, bilâ bâdâ kagiatan Isra Mi'raj, bâk sengka sè entar. Anapa? Ghun-pagghun. Mon teppa' orèng imanna sè ta' patè sehat, pas atanya, "Bâdâ apa acara masjid dâjâ neng?" Isra Mi'raj. Entar apa? Jâ'. Arapa? Jadi marèn kiyaèna pagghun nerrangngaghi Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Ongghâ ka langngè' tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', Sidratal Muntaha, tapangghi bân Allah, narèma solat, asalla 50 padâddhi lèma'. Ausul malolo Nabi Muhammad kèng polana èpakon Nabi Musa. Ka attas ka bâbâ. Jadi adâ' la. Nabi Muhammad jadi dhâggi' ècarèta'aghi, jadi tetep mobân rèya, tetep mobân rèya. Palèng dhâggi' kiyaèna ghun adhâbu, tapangghi bân orèng angoy-langoy songay dârâ sè mabudhu'ân pèssè. Ko' enjâ' ta' èntar, la ghun-paghun. Kemudian ditanyakan, "Iyâ, ma' ta' ghun-paghun jhâ' nèng sakalèyan?" Betul? Coma makè nèng sakalèyan, kejadiannya singkat, ka'ènto mon kèng ècarèta'aghi makè sataon ta' marè. Kalau mau diteliti satu per satu, sataon ta' marè. Kalau mau diilmiahkan, sataon ta' marè. Ya, terserah kecerdasan akal sè nerrangngaghi. Ghân ka'emma, ta' dhugghâ. Ya, jhâ' mukjizat. Ya, mon mukjizat berarti kan luar biasa. Mon ghi' kan di kan akal, paghi' padâ bân akal, abâ' akal ka'dinto dhugghâ, dhugghâ, dhugghâ. Kan berarti bukan luar biasa, sabiyasanya. Èngghi napa bhunten? Kan nèng è dhunnya ka'dinto mon èperres, perres, perres, perres karè padâna kan karè duwâ'ân. Karè napa'an, Kè Muslim? Karè al-adah bân karè al-khariq lil adah. Bâdâ sè biyasa, bâdâ sè luar biasa. Nèka, nah. Kaulâ ghellâ' dâri Plakpak ka ka'ènto satengnga jam. Sabiyasa. Betul. Mon dâri Plakpak ka ka'ènto samennit, berarti luar biasa. Jelas? Kaulâ ghi' buru marè bherri' ngakan, kennyang. Dhâddhi biasa. Mon ta' ngakan sampè' samènggu ghi' kennyang, berarti luar biasa. Betul. Ghilâ ghânèka pon. Ghustè Kanjeng Nabi ca'èpon kalau diilmiahkan berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa kalabân alat transportasi sè dhimèn, jhârân, onta, bulânan. Biasa, jhâreng Kanjeng Nabi bânnè sè biasa, luar biasa. Ca'èpon mè' Nabi menaiki tingkat satu, langit satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, itu perjalanan ribuan tahun. Bân ma' ribuan tahun, miliaran tahun pon karo jhâ' dâpa'. Nompa' apa? Nompa' apa? Jhâ' rèng mon ngangghuy alat transportasi dunia ghân nyemma'a bhâi ka mata arè la katonon. Betul? Paghi nèka ghi' tapangghi bân Allah, ghi' tapangghi bân para malaèkat, ghi' tapangghi sareng Allah, ghi' tapangghi bân nabi-nabi sabellunna. Dhu èakalaghi manyarè lako. Èngghi napa bhunten? Dâ' remma carana? Iman pasèpa. Betul? Sehingga ca'èpon bahasana almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ, seringkali di dunia itu yang terjadi banyak campur tangan Allah. Pada bahasan sedikit. Banyak campur tangan Allah. Kalimat banyak campur tangan Allah berada pada kekuasaan Allah dan takdir Allah. Sehingga kaulâ bân sampèyan mènabi adu'a, "Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta." Dhu, Ghustè, ta' kèra bâdâ sè nyegghâ mon ajunan ampon la kadhung aparènga. Ta' kèra bisa bâdâ sè aparèng mon kadhung ajunan la ta' aparènga, la nyegghâ. Pasèra sè aparènga? Begitu. Mon jhât la èkasokanè, ta' bisa. Paham? Dhu jhâ' satarètanan rejekkèna ta' padâ. Jhâ' padâ namen bhâko salokè èkaduwâi, ta' padâ rejekkèna. Salokè èkaduwâi, bellungan dhisènèn bâ'na, yâ, bellung narèya tang dhi', yâ. Bibiddhâ padâ. Merek landu'en padâ. Betul? Pupu'en padâ. Keluar, maaf, maaf, keluar dari pabrik sè padâ. Jhâ' satarètanan. Syakik sala, eppa'en padâ, embu'en padâ, kecca'en padâ, cellengnga padâ. Jhâ' tanè. Pènterra padâ, andi' èlmo tentang bhâko padâ. Malah kadhâng sè lucu, sè pènterran ollè sakonè'an, sè ghendheng bânnya'an. Paham? Dhâddhi mon la ètemmo dâ' iyâ, dhu, apa ma' malolo ghulâ bân sampèyan ma' malolo mèkkèrna ngangghuy akal? Kal-akalè malolo. Yâ ghun tokang kal-ngakal, kan? Betul? Èngghi. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Raha man la aqla lahu." Orèng sè ta' andi' akal, sè ta' patè ngangghuy akalla, istirahat. Istirahat, nyaman, neng-enneng. Mon orèng ta' patè ngangghuy akal. Boh, dân akal kodhu angghuy. Akal la soro angghuy, soro bhidhâ'aghi. Kemma bhâghus, kemma jhubâ'. Kèng mon nasib jhâ' kal-akalè. Ngartè, ngartè? Mon sè soro angghuy akal rowa, sè bhâghus rèya, sè jhubâ' rèya, sè bhâghus lakonè, sè jhubâ' jhâuwi, ghânèka akal. Tapè mon urusan nasib jhâ' kal-akalan. Ka'dinto ampon ghâdhuwânna Allah, sè ca'èpon bhâsa bâkerrèn mangkèn, hak prerogatif Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon la ètemmo sanèka dâ' remma, jhâ' ca'-paroca' dhâddhi orèng tako' èkatoju'i. Yâ, pokok kok la nerrangaghi dâ' iyâ, pagghun bâdâ sè dâ' iyâ, pagghun. Bhender? Pagghun, makè tarona apa dinna' bâdâ'ân sè dâ' iyâ. Mana ta' la rammè? Paham? Jhâ' ca'-paroca' tako' èkatoju'. Bhender? Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Bhender, Pak? Dinah ta' jhâ' sa-parasaan biyasa. Jhâ' ghulâ mangkèn nèka tadâ' rèng laporan napa, tadâ' rèng to'-koto' napa, dhâggi' terrangaghi bab nèka. Ten, kèng la ngoca'. Ya, berarti mon la sanèka, nèka banyak campur tangan Allah. Colo' ghulâ kèng èpaghuli nga' nèka, ya Allah. Paham? Jelas? Todus nèng mon ca'-maproca' bhâi katoju'i dhibi'. Padâ iyâ can orèng, ta' iyâ ko. Ta' la musibah. La dinah neng-neng. Jangan sok tahu. Paham? Adhu, mon kadhung èbâli ka bân Allah, lekkas, tè. Betul? Èngghi, mon kadhung èbâli ka lekkas. Tapè mon niyat morok, ya torè. Kèng mon paroca', ajjhâ. Jelas? Conto. Ta' langkong saporana. Saporana èngghi. Ghulâ mon morok, sènga' la. Jhâ' nyogo'an mon dhâddhi pamimpin. Nèka nyaman mo. Kèng jhâ' ca'-paroca'. Huh, kalèbun apa, Mam? Ompama, tako' lagghu' pas calonna kalèbun. Pas nabur kèya, pas dâ' remma jârèya. Ghâllu ra ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Tako' padâ iyâ. Ma' bilân ta' dâ' iyâ, maksudnya la dâ' iyâ. Betul? Dhâddhi mon can ghulâ lanang ca'-roca, tako' mè' èteppanè dhibi'. Gitu loh. Paham, ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Èsep pas. An. La, la, dâpa' rè la. Dâpa' ka pembahasan. Ghi buru ro, anu, ghun tè, anu, anu, ro. Oke, bânnè pemanasan, nas manas. Apa? Sènga' lho, ghulâ ampo sanèka'an mon apidato. Jhâ' sanèka. Sènga' ghulâ mon apidato pas neppa'è kabâdâ'ân, dâ' rèng laporan, billahi adâ'. Endâ', tako' pas sampèyan pas dhâggi'. Sè noro'an istighasah ka Kè Musli rowa palèng sè alapor. Adâ', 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 adâ'. Ko' ghi' buru dep-terdep è bâbâ. Dhu, ma' bâdâ orèng anu, ma' bâdâ orèng apor-lapor ghulâ. Ma' nyarè lako, ma' ghi' alapor ko' ta' ngèdingngaghi, jâ. Nyarè lako. Ta' cocok bân cabisna. Ta' iyâ, bâgi ka moso orèng ko'. Wah, ma' nyarè lako. Aduh. Orèng abhânta panèka mon orèng laporan, ro ta' èhlas nyaman. Ro kan niat nyakè'è orèng. Yâ, mon abhânta teppa', yâ, kèng la teppa'. Can sè ghi' buru, kèng la èkasokanè bân Allah. Mangkana dhâbuna Allah, "Engko' sè dhâddhiyâ tanangnga, engko' sè dhâddhi sokona, engko' sè dhâddhi," kan sanèka, "engko' sè dhâddhi mana," kan sanèka. Dhâddhi Allah sè ngator. Pon, lanjut, ghi. Ka'emma busu. Busu kungghuy. Busu, buju. Toju' buju. Bhender, yâ? Masyaallah. Ko' ta' kennal, yâ? Yâ, la toju' la buju. Alhamdulillah. Katoju'na ghâli can buju. Nyarè salembu'an buju. An. Can buju sapa sè ngabâlâ? Ma' pa' kennal ka buju. Tenang, tenang. Mantan pacar ghulâ kan. Yâ, ta' kèra curiga jâ' la seppo kana'. Mon jâ' sakèng sè ngodâ ko' ngoca' dâ' kan kènèng patapor. Mon la seppo, dhu sapa dâ'? Masa ko' paghi' terro ka rèng lècè' seppo. Tan sè ghellâ' kan pas ta' ngangghuy akal ko' kana'. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis sampura. Mon èpessènè kaè cengar mèyan, ngghi. Ta' osa ngènom kopi. Ta' osa, jâ' kalangkong buju. Sampèyan dhâddhi sabâb orèng wah cengar kabbhi. Rajâ ghânjhârânna buju. Oh. Iyâ. Iyâ, bâdâ marè la bâdâ kopina. Mon lè konjhâ ta' ngènom, ko' ghi' buru jhâkemmè, wah, jeddhing adâ' totopa. Adâ' burung, ko'. Paghi' pangènom aèng, jâ' iyâ. Yâ, yâ, sè dâlem kita èpakalowar. La karè mangkat ko' ka jeddhing, apa arapa arè, tar. Awudu jârèya ko' ghun. Makè andi' wudu, awudu polè. La todus ro la kadhung maso'. Iyâ, mayu kabâyâ ghi' labâng lagghu jârèya. Adâ' remma kana' mon pa' kèyaè jhâkemmè kana'. Mon pa' ngonjhâng polè taon dâteng. Dâ' remma sakemmè rowa. Sè la adâ' labâng, wah, bâdâ paghâr, paghi' abâng-lobâng la jârèya. Nah, nah, kotoran. Jhâkemmè ko' kana'. Para rabu. Jadi, nah, nah. Ko' haram lesso. Dhâddhi, mon ta' sambi jâ'-ghâjâ', tèdung ko' rè, Pak. Para rabu. Perjalanan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto è dâlem peristiwa Isra Mi'raj, ghun terro ngomommaghiyâ. Yulangaghin, yulangaghi. Ghun terro ngomommaghiyâ jâ' Nabi Muhammad nèka adalah satu-satunya makhlukka Allah sè palèng molja, sè palèng molja di atas segala-galanya. Torè. Nabi Muhammad ka'dinto è bâktona menempati satu tempat, ka'dinto kan asolat, èngghi. È Masjidil Aqsa kan asolat. Ngimami. Betul? Èngghi kan? Ngimami. Berarti jhât pimpinan nèka. Pimpinan. Pas kemudian sala dâpa' ka attas, la ngètong duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', tapangghi bân nabi-nabi. Ngormat ka Kanjeng Nabi. Oh, berarti jhâ' Nabi Muhammad jhâ' pimpinan. Makè la seppowan bân Nabi Muhammad, ngormat. Pas Malaèkat Jibril, pimpinna para malaèkat, ternyata ta'alluq kèya ka Nabi Muhammad. Ma' bisa? أعلى السماء سما محمد جبريل قال له تقدم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. أعلى السماء سما محمد. Ka langngè' palèng ghi-tènggiyân. Nomer bârâmpa berarti? Nomer? Ka langngè' palèng ghi-tènggiyân. Sama ongghâ. Sama rè ongghâ. Sama ongghâ. Muhammad, pasèra Nabi Muhammad. Jibrilu qala lahu taqaddam. Dhinèng Malaèkat Jibril, qala adhâbu Malaèkat Jibril lahu, ka andi' Nabi Muhammad, taqaddam, ngèrèng, maju ajunan, terrossaghi, abdhina ghân kanto. Nabi Muhammad adhâbu, "Wa hal yatrukul khalilu khalilahu?" Masa' tega kanca pas adhina kancana? Èdhina'aghi dhibi' ghulèng. Ma' pas èpamajuwaghi dhibi'. Dhi-budhina Malaèkat Jibril adhâbu, "Ka'dinto bânnè urusan maju kadhibi' ta' maju kadhibi', tega ta' tega, bânnè urusan kanca, tapè ka'dinto ampon urusan mampu ta' mampu." Ajunan sè èdhikanè, ajunan namong sè bâri' èdhi. Abdhina ta' mampu, bhunten. Malaèkat Jibril ta' mampu. Ternyata satu-satunya hanyalah Nabi Muhammad yang mampu. Allahumma shalli ala Muhammad. Adâ', Mas. Jelas bâktona ka'dinto. Jelas kan bâktona ka'dinto. Kaulâ bân panjhennengngan ampon ngakonè molaè samangkèn ghân sejarah ka'dinto bahwa satu-satunya paling mulia sè bâdâ è dhunnya ka'dinto, è bâdâ alam ka'dinto. Kullu ma siwallah, selain Allah, sè paling mulia ghun sèttong. Pasèra? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè hebat napa? Sè hebat napa? Na'lun Nabi sè ètolès sampè' mangkèn bâdâ nèng è pigura-pigura ka'dissa'. Bân tamaso' sè èghâbây sello'. Tarompa sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi sè bhendhunè nga' nèka, sè ètolès sareng Syekh Yusuf An-Nabhani. Ka'dinto para rabu ternyata è bâktona Nabi Muhammad ngadhep ka Nabi Muhammad, ngadhep dâ' ka Allah. Nabi Muhammad ka'dinto sandhâlla noro'. Ongghâ bhândhâl sandhâlla. Padahal nè nalèkana Nabi Musa di Bukit Turi Saina ngadhep ka Allah, sandhâlla pakon bukkal. "Fakhla' na'laik," bukka' sandhâlla bâ'na jârèya Musa. "Innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Bukka'. Dhâddhi ngadhep ka Allah, padahal bânnè pas ngoladhi Allah, ta' mampu Nabi Musa. Karna Nabi Musa ka'dinto mènta, "Abdhina terro tapangghi sareng ajunan langsung, terro ngoladhâ ajunan." Sè ka'dinto. Tapi ternyata ta' mampu. Jadi akhirnya Nabi Musa hanya bisa berbicara. Sehingga disebut Kalimullah. "Wa kallamallahu Musa taklima." Sandhâlla soro bukka', tarompana, tètèna, bukka'. Nabi Muhammad bhunten. Sèngghâ para rabu, bânnè namong Nabi Muhammad sè moljâ'ân bân Malaèkat Jibril, terros ka sandhâlla moljâ'ân bân Malaèkat Jibril. Dhu mon Malaèkat Jibril ta' bisa ngadhep, sandhâlla Nabi Muhammad bisa ngadhep. Kan begitu. Jadi disimpulkan begitu natijahnya, sandhâlla Nabi Muhammad moljâ'ân bân Malaèkat Jibril, apa polè jhât Nabi Muhammad. Kuh. Mangkana para rabu, ghellâ' non, orèng sè semma' ka Nabi Muhammad atèna. Èolangana polè. Orèng sè semma' atèna ka Nabi Muhammad. Èngghi? Masettong dâ' ka Nabi Muhammad atèna. Ngen-bângenna masettong. Betul? Ngen-bângenna masettong dâ' ka Nabi Muhammad. Tèghâl, Ma'. Toron, Ma'. Lè bâdâ lakona rè. Ko' jhât sengaja, ko'. Masa wa terro ollè pèssè ta' usaha. Dèna malè anu. La toron, Ma', ghulâ jhât sengaja mangkèn. Ayer liyer ghulâ. Posang la posang. Ih, lè bâdâ perjuanganna rowa, kè. Berjuang mon tadâ' pengorbananna bârâmma? Jadi, engko' abhânta bân ghunju' toju' kan. Wah, ilè bâdâ pèlo konèng, ollè pèssè kobâsa mon ollè adel-peddel. Èdingngaghi. Mon. Maka pasèra saos, wahai para ibu, wah, posang la. Torot, kok jhât sengaja malem satèya. Rosak-rosak kamera. Torotin. Torot, Bu. Torot. Arowa sè bhuto bânnè engko'. Wanèn santrè kona la ta' ngabâs. Torot salbut malè la rowa. Èdingngaghi. Orèng mon atèna sambhung bân Nabi Muhammad, iyâ bhuju'? Ta' la kennal ka engko' bân, Pak. Wah, malarat sè èsebbhut bhuju', bânnè sampèyan bhuju'. Pèkkèranna asambhung bân Nabi Muhammad, atèna asambhung bân Nabi Muhammad, ngon-bhângonna asambhung bân Nabi Muhammad. Èdingngaghi? Èdingngaghi? Sakabbhiyânna makhlukka Allah ta' kèra bângal ka sampèyan. Ta' kèra bângal. Boh, mè' ètemmo kè? Abâ' engko' sabhânta molè ghellâ' èsangghu aghâjâ, iyâ. Èsangghu nyam-ngaranyam. Ghellâ' la. Dhu jhâ' rèng nalpè' ka Nabi Muhammad. Èolangna polè. Nalpè' ka Nabi Muhammad, tètè'na panèka ghi' moljâ'ân palèng malaikat Jibril polana nalpè' ka Nabi Muhammad. Sandal kè, ta' andi' akal kè. Ghi' moljâ'ân palèng malaikat Jibril. Mon pas rèng tambuko. Sè andi' akal. La pajhât ghulâ ghellâ' ngocol hadis, tadâ' makhluk sè palèng moljâ neng arè kiyamat, sè èangghep palèng moljâ bân Allah, ètèmbhâng manossa. Pajhât la manossa ka'dinto moljâ. Betul? Sala jhât la moljâ pajhât manossa ka'dinto para rabu ècèpta bân Allah fi ahsani taqwim. Dalam bentuk terbaik. Betul? Dalam bentuk terbaik. Mon sandal kana nalpè' ka Nabi Muhammad, Malaikat Jibril ta'lu. Apa polè rèng tambuko? Jhât-pajhât la manossa, makhluk moljâ, èbentuk kalabân bentuk sè lebbi bhâghus, abâ'na, ngan-bânganna, pèkkèranna, otekka, kabbhi para rabu asambhung bân Ghustè Kanjeng Nabi. Napa'a bhâi ta' kèra bâdâ sè bângal. Ta'lu kabbhi. Berarti mon sanèka, kesimpulannya, dari latar belakang masalah, skripsi rè la. Bisa ghun bânnè sarjana kok. Kaulâ nè sarjana, SAG, sarjana agak gimana gitu. Iya, agak gimana gitu. Lagi, betul, betul. Dari latar belakang masalah. Jhâ' la congngo. Nanti nama kela padang tang tabu. Atau jhâ' la congngo. Mon Buya Labib rè mah kon sentar ka Seratin malolo, Bib. Metowo malolo. Temmo binèn nèkè, man. Èlang polè HP-na nèkè. Èdingngaghi. Para rabu. Ngabi lèma'. Sè tètè, iyâ. Ini, Kak. Rèng tambuko, mon pas atèna sambhung bân Nabi Muhammad. Adhu. Tako' kè ngormat kabbhi, kè. Ngormat kabbhi. Dhu jhâ' nèka kabbhi panèka para rabu bâdâna kèng polana. Èyadini bân Allah bâdâ kèng polana berasal dari nur Nabi Muhammad. Pas sampèyan asambhung bân Nabi Muhammad. Adâ', kè. Mangkana para rabu, kewalian itu paling cepat kaulâ bân sampèyan dâpa' ka tingkat kewalian. Saya ulang, dâpa' ka tingkat kewalian bilâ kaulâ bân sampèyan lèbât Nabi Muhammad, mahabbah ka Nabi Muhammad, syauq ka Nabi Muhammad. Bilâ tanpa seperti itu, ndak bisa. Ndak bisa. Anapa? Mon maso'a ka roma lèbât labângnga. Betul? Mon maso' ka roma lèbât, jhâ' lèbâdhân candhila ro ngèco'a. Jhâ' lèbât budi, aro kèng selingkuh. Kèng lèbât è adâ' aro berarti dhâr-bhendhâr. Betul? Jhâ' lèp-ngèlèp mon ka Allah, ta' bisa jhâ'. Lèbât adâ' jhâlân dhâr-bhendhâr. Lèbât sèra? Lèbât Nabi Muhammad. Mon lèbât Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, lèbât Nabi Muhammad, Allah apa? "Ya torè, apa, mayu, apa sè èpènta'a?" Begitu. Coba, malaèkat dhibi' ka'dinto para rabu iri. "Ya Allah, ya Rabbana, khalaqtana wa khalaqta bani Adam." Ajunan ka'dinto nyèpta dhân ghulâ, ya Allah. Nyèpta manossa, ya Allah. Kèng manossa ngakan, ngènom, tèdung, akalambhiyân. Dhinèng abdhina atasbi malolo. Kadhi ponapa ka'dinto, ya Allah? Ngèrèng pana bâgi duwâ'. È dhunnya bâgiyânna manossa, akhèrat nèng abdhina, tèngghâl manossa jhâ' bâri' èko. Anèka. Ternyata apa kata Allah? Ta' padâ jhâ' makhluk sè ècèpta dâri tang tanang dhibi'. Saya ulang, ta' padâ jhâ' tang makhluk sè ècèpta dâri tang tanang dhibi', "Wa nafakhtu fihi ruhi," bi' engko' tang erroh èsemprottaghi, èserropaghi, èbâghi ka tang makhluk sè ècèpta dâ' iyâ, èbhândhingngaghi bân tang makhluk sè pèra' ghun engko' ngoca', "Kun, jadilah." Pas jadi. Dhâddhi ta' padâ jhâ' tang makhluk sè lèbât proses bân ta' lèbât proses kadhâbâ'ân jârèya. Pagghun moljâ'ân sè lèbât proses. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kaulâ bân ajunan ka'dinto, ruh itu kita kan tahu. Allah dhibi' sè adhâbu, "Wa nafakhtu fihi ruhi." Betul? Bi' engko' èserropaghi, ditiupkan errohku. Berarti erroh itu dari Allah. "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruh min amri Rabbi." Mereka bertanya kepadamu Muhammad tentang esensi ruh itu. Erroh itu katakan, itu urusan Tuhanku. Itu dari Allah, erroh itu dari Allah. Nèka bâdâ è raghâna ghulâ bân sampèyan. Paham? Bilâ ruh itu dari Allah, kemudian ghulâ bân sampèyan atè ngen-bângen asambhung dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, akaloppa, Pak. Semma', wah, ka Allah, dhâddhi walina Allah sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ghulâ bân sampèyan para rabu, la jhâ' ghâ'-weghâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Malah bâdâ orèng walina Allah sè adhâbu. Pèrengngaghi, kèng jhâ' sarè kètab ta' kèra nemmo. Anèka èlmo sima', istima', èlmo kopèng. Kèng ghulâ yakin. Napa dhâbuna? Embiyan bilâ toron dâri kendaraan, maos du'ana Ghustè Kanjeng Nabi sè èbâdhâbuwâghin, "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." Pas adhâbu sampèyan, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Otabâ, "Assalamu alaika ya ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Sè bâdâ nèka can, Ka', kabbhi nèka. Olar, kala, manossana dhibi' sè bâgiyân sè ngantang tem-ngotem sampèyan. Neng-neng, Pak. Anapa polana? Nabi Muhammad èsebbhut. Todus kabbhi. Ghânèka sè èkoca' Teguh Salamet. Makè Teguh mon ghi' iyâ no diarè', makè la ta' lokka, jhâ' nyo'-nyo' ro kè. Mon Teguh Salamet dâ' remma, iyâ dâ' apa kè? Terro ta' terro? Terro ta' terro? Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan mèyos ka daerah-daerah, jhâ' ko'-tako', olok salam. "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Selesai. Ma' mesti dhika Kè Musleh. Bâdâ dalil. Bâdâ. Èsangghu abhânta bâceng apa ko'? Jhâ' rèng hadis rèya. Napa? "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Orèng dimma'a bhâi, rèng Blumbungan, rèng Palakpak, rèng Tambuko, rèng Dogolo kabbhi, Sasumenep, rèng Samekasan, Bhângkalan, Sampang, Madhurâ, pokok sè bi' ghulâ èsebbhut, salaènna jhughân padâ. Rèng dimma'a bhâi ngolok salam ka sèngko', maka bâktona ngolok salam ka sèngko', tang erroh jârèya pabâli polè. Tang erroh jârèya pabâli polè bân Allah, sampè' engko' ajâwâb ka salamma orèng jârèya. Wah, mon la ajâwâb salam, berarti kaulâ bân ajunan nalèkana mator, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," berarti kaulâ bân ajunan dhep-adhebbhân bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa sè bângalla, Bu'? Mola dâ' iyâ, Bu'. Paham? Ma' dâlem. Ma' nerrangngaghi rèya. Acora' dinna', ta' tao ra. Berarti bâk lem-dâlem rèng dinna'. Jhâ' rèng apa can tanana, Ka'. Mon tana jhâ' tana ta' ghenna, ro la ghâjâ' malolo. Mon tana bâk dâlem rèng-orèng, iyâ bâkal rèwar kalowarna. Oh, sapa sè nyoro? Sapa sè nantowaghi? Jhâ' rèng Allah. Èsangghu nyambi bahan ghulâ dâri compo'. Billahi ta' nyambi jâ' ko'. Ko' ta' nyambi, billahi ta' nyambi. Ma' mèkkèrna bahan jâ' ko' katondhu, Ka'. Yâ, buru ko' ledep-ledep. Sambi mèrengngaghi Kè Dul Hamid sè abu-dhâbu. Ini, kan. Tapè ghulâ, bhunten. Ongghâ kata, lebah ngaranyam nganèka. Nèka kèng la kasokanna Allah. Ma'lè aghâbây kamantepan ka panjhennengngan. Sè ghi' buru bâdâ kagiyatan malem Sennènan, bâdâ kagiyatan nèkaan, bâdâ kagiyatan nèka. Nèka berarti ollèna la bâdâ. Jhâ' tana panèka berpengaruh. Tana nèka mon èodi'i kalabân dzikir, nora kalowar, Pak. Salèn nora kalowar para rabu, ka'dinto. Ghânèka, Pak. Kennengngan makè dâ' remma'a, pas dhâddhi saèna, dhâddhi hoso'na, bân dhâddhi saèna, dhâddhi barokana. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana nya'an soro jhâ' akabinan bân rèng binè' bhâghus, kèng bâdâ è kennengngan sè jhubâ'. Iyyaka wa hadra'ad diman. Jauhi orèng binè' hadra'ud diman. Qila, "Ya Rasulullah, wa ma hadra'ud diman?" Ponapa binè' hadra'ud diman ka'dinto, Kanjeng Nabi? "Al mar'atul hasna fil mambati su'." Orèng binè' sè ghus-bhâghus kèng tombu dâri kennengngan sè jhubâ'. Jauhin, anapa? Tako' komat polè. Paham? Dhâddhi la paraddhinin, glowing, glowing. Bhâghus, pon. Kèng berada pada lingkungan yang jelek, pas èyallè ta' endâ'. La. La. Rèng binè' bânnya'. Buktèna rowa pangajiân bânnya'an binè'an. Tèmbhâng lakè'an. Aduh, sampè' bâdâ è bâbâ. Aduh. Sambi semma' kapentol kan nyaman. Mon sè adâ' rèpot. Kabudiyâ tako' èrasanè kadhâ' bhuju'. Ta' iyâ bhuju'. La bhuju', po. Ghulâ enga' kempa ghulâ kempèyan, bhuju'. Marè kerrong ko'. Bârâs kerrong. Can Fajar bârâs kerrong. Pon. Lanjut. Dhâddhi, dân ghulâ bân panjhennengngan. Dân ghulâ bân panjhennengngan nyaman, kè. Ètarèma bâdâ è kamma bhâi. Mènabi lèbât Ghustè Kanjeng Nabi. Tondhu' kabbhi. Wah, ma' pas lèbât Nabi Muhammad, Kè Muslim. Ma' ta' langsung ka Allah. Dhu, èdingngaghi. Èdingngaghi. Èpajellas bân ghulâ sejelas-jelasnya. Empèyan andi' jhârâghân. Jhârâghân empèyan ghânèka can empèyan bisa nantowaghi bâjârna empèyan nè ongghâ napa bhunten, èpaambu napa bhunten, iyâ apa can jhârâghân. Bhender? Kan berarti empèyan kan terro pagghun lem atèna, terro ta' ambu dâri kalakowanna. Bhender? Iyâ ta' ambu bânnè ghun ta' ambu malolo. Dâ' remma ghâji sè ongghâ. Bhender? Dâ' remma, iyâ kodhu ngala' atè. Iyâ kèng mon ngala' atè, palèng sèpa' kadhi ponapa? Nyarèyaghi lè-ollè bur-lèburna. Paham? Betul? Iyâ, maddhu jân. Oh, asèpa' mèyan, ka. Nyambiyaghi maddhu. Polana lèbur, jhârâghân lèbur ka maddhu. Maddhu napa madu, ka? Sia. Mon madu atokar bân sè towa. Aduh, ma' lèbur ko' pernah dinna'. Asambhung, anu, ro, pidato la asambhung. Ko' katondhu èlang. Lèbur rèng-orèng, ah. Arapa, jâ? Iyâ, polana bâdâ bhuju'. Aduh, lè ghâbâyâ judul. Dhu apa, Man? Sèngko' ta' tao ngara ko'. Yâ, bi' YouTuber. Lagghu' la kalowar bhuju', jâ. Mayu tarowan ta' rèng la kalowar. Wa', lè foto bânna' kana'. Kalowar. Ki Musleh bertemu Bu Jo, kok. Alah, ojhur bân Bu Jo, maso' TV lagghu' Bu Jo. Lagghu', lagghu' bân, lagghu' maso' TV. Ya, sè laèn ma' bânnè engko' sè sebbhut. Lamon sè dhâng-ngodhâng ngètèk ko'. Ko' polana napso rajâ. Ma' jujur, jhân mon apidato soro apa jujur. Nah, jujur ghighiri. Repot yu sè rèng sadhiri yu. Lèbâr, lèbâr, ta' kèrès aja, Bâr. Ayo, lo, lo, 45, ayo, Bâr. Iyâ, 45, 44, ta' la padâ. Lè korang 15 mennit, marè la sajhâm. Rè hebat, rè. Mon parappa'na sambung, deh. Ta' kèrès aja. Ayo, lanjut, ghi. Pon. Kemudian, nah, bâdâ kemudian ghi, rè. Kemudian, aduh. Lènjak robbhu. Jhâ' rèng sè toju' polempo kana. Apes dhâddhi lèncak, yâ. Sè nga' mè' lèncak rèng wal-juwal. Pan. Kemudian, sè ka'dinto. Kaulâ bân sampèyan masa' ta' curiga, èngghi? Torè, bi' kaulâ èajhâk berpikir sampèyan. Mon abhâjâng kan la tao kabbhi, ta' iyâ, Ka'? Syarat, rukun, qauliyah, fi'liyah. Sampèyan la, wah, jhâ' pondhughân kantong. Kojhâ' pondhughân jhâ' bânnya'. Paghi' santrèna Kè Fahri, jhâ' lakar jhâ' alim, ro Kè Fahri. Bânnè ghun alim, mon Kè Fahri, ro. Allamah. Bânnè la. Cecce' alim. Rajin polè, bânnya'. Yâ, arapa? Engko' ta' bisa. Dhâddhi kaulâ kala rèng sabârâng, èlmona kala. Rajinna kala. Pokok ta' lu mènabi ka beliau. Ta' bisa, yâ. Berarti kaulâ angkat topi. Sip. Kè Musleh angkat topi. Yâ. Oh, iyâ, Kè, bâdâ, iyâ, Kè, lagghu', Kè. Bâdâ sè bherri' judul Buju, bâdâ sè bherri' judul, anu, Kè Musleh angkat topi. Yâ. Kè Musleh angkat topi. Èdingngaghi. Kaulâ bân sampèyan masa' ta' curiga nèng bab solat? Torè pèkkèr. È bhâjâng nèka mon ta' nyebbhut Nabbhi Muhammad ta' sah. Bhender? Mungkin sampèyan sè ta' mondhuk mungkin, anu, ta' dhugghâ. Masa? Ayo. Coba. È bhâjâng nèka bâdâ sè èsebbhut rukun, betul? Rukun nèka mon ta' èlakonè kan ta' sah. Betul? Sala sèttong rukun nèng è dâlem solat, rukun qauliyah, èngghi ka'dinto maos sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti kan mon ta' maca sholawat ta' sah. Èngghi. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Èngghi. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Assalamualaikum warahmatullah. Ta' maos, "Allahumma sholli ala Muhammad." Ta' maos, ta' bisa. Sholawat, ngghi. Kok maca sholawat? Jadi artinya begini, Allah saja kita ketika betul itu adalah ibadah mahdoh. Betul? Ibadah mahdoh. Kita ka'dinto asholat, ya ulangi, kita ka'dinto asholat, jhât ibadah mahdoh khusus Allah. Itu pun saja oleh Allah mon ta' maca sholawat ta' sah. Ayo. Ghi' korang dâ' remma. Berarti jhât ongghuwân lakar kodhu lèbât Nabbhi Muhammad. Mon ta' lèbât Nabbhi Muhammad ta' bisa. Masa' ta' curiga? Mangkana ca'èpon Sahibil Maulid sè ngarang kètab Simtud Durar, Al Habib Ali Al Habsyi ka'dissa', bârâmma dhâbuna? "Man qala, 'Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh, faka'annama zaran nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Sapa-sapa orèng sè mator adhâbu, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh," maka seakan-akan ghânèka ampon lastarè acabis langsung ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana dhâng-kadhâng pon teppa' ka orèng sè cè' lebur ka Ghustè Kanjeng Nabi, cinta ka Kanjeng Nabi. Dhep-adhebhân sanèka nè, meddhem ka nè, paddhâng nè. Paddhâng. Enjâ' sè paddhâng. Mon ghulâ mator nangkonan. Jhâ' ghellâ' dhep-adhebhân bân, Bu. Otabâ pas tengngedhâ. Paddhâng. San mon la ngadhep nganèka seakan-akan Nabi itu berada di yajunna. Dhâddhi ngètèng. Abâ' ka'dinto sè kaènto. Kèng kobâsa. Polana jun-ajunan bân Kanjeng Nabi, èoladhi bân Kanjeng Nabi. Dhu jhâ' abâ' mon terro ka rèng binè', pas ternyata sè binè' ghini curi pandang ka kita, cora' tempor kelap. Des, dâ' ro. Guh, ngabâs kana'. Dâ' ro. Lambâ' rowa. Ya, mon la towa, dhu apa? La bhuju' polè. Berarti satèya rè bintangnga bhuju'. Bânnè Muslim berarti. Bhuju' berarti. La ka'dinto. Kèng ta' bisa, jhâ'. Ma' pas bisa bhujur. Pèlak bhujur berarti. Apa jhât sè istiqomah è masjid gini? Masya Allah. Ternyata begitu, arèya. Sang, ana? Bhuju' nèng. Tapi rutin ke masjid. Arèya. Ayo. Kèng ghâllu, maaf, maaf. Ghulâ rèng Palakpak ta' tao apa. Ghulâ ta' tao dâpa'an ka kanto, bhender. Ka daerah nèka Al-Faizin, mangkèn pertama ghulâ. Ghulâ ta' tao man ka kanto. Nèka pas colo' ghulâ pas but-nyebbhut bhuju' malolo. Ko' molaè ghellâ' ko' ta' tao ka nyaman jhâ' bhuju', la pas pacarapat bhuju', la pas bhuju', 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 bhuju'. Bhender. Ternyata kèng colo' ghulâ èpateppa' bân Allah ma'lè ghâbây conto. Arèya, mon orèng lebur ka masjid ka dâlemma Allah, èpaterkennal bân Allah langsung. Allahumma shalli ala Muhammad. Pas bârâmma nèng akhèrat. Berarti lerres bâdâ dhâbu, nèng è bhumè ta' terkennal, tapè ternyata è langngè' terkennal. Lah, nga' nèka, yâ. Mangkana orèng pangkat nèka, orèng andi' pangkat, andi' derajat, ta' nèng ka èrè. Kèng berarti punya nilai lebih, paham? Tapè mon nyol-manganyol ta' bisa jâ, Kè. Ta' bisa jâ. Arebbhu adâ' ro, ta' bisa jâ. Halo, lengnget. Dhâddhi mon nyol-manganyol ta' bisa, ngabâs ro lengnget, arebbhu adâ' ro lengnget. Betul? Arèya bhuju' ta' arebbhu adâ'. Ta' toman bhuju' terro alem, ta' toman. La pas colo' ghulâ nyebbhut bhuju'. È pas bhujuna dhibi' manjheng. Bhender. Sè tempatè adalah masjid, bân acara mangkèn Isra Mi'raj adalah untuk memakmurkan masjid. Paèghâbây conto bân Allah. Apa conto? Rèya, rè. Dhâddhi orèng sè lebur ka masjid, "Fasyhadu lahu bil iman." Saksikan dia dengan iman. Berarti jadi orèng parcajâ ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, buat iyâ, pas langsung viral, yâ. Oh, jhâreng bânnè Musleh sè viral. Colo' Musleh. Nyebbhut-nyebbhut molaè ghellâ'. Lah, nèka, maaf, Pak, maaf. Apa yang terjadi saat ini? Ma'lè ghulâ bân sampèyan nèka onèng bahwa banyak terjadi di dunia bukan sabiasa, tapi luar biasa. Bânnè ollèna akal. Sebab mon ollèna akal, ro dhi-budhina kal-ngakalèn. Oh, mon Musleh nèka, empèyan kennal ka Musleh, ta' kèng ollèna sè ngadirep, iyâ. Apa? Mon jhâ' sakèng adâ' sè ngadirep, rè. Sapa kennal ka Musleh? Tapè wah bhuju', ta' kennal ka HP, ta' kennal ka apa. Iyâ, tao kèng ghun, ta' kèra tao ka Google jârèya, jhâ'. Ta' kèra tao ka WA, adu apa, palèng pagghun èangka' telpon. "Sapa rèya?" Ta' tao ka apa kèng ghun la narèma. Lah nèka kasokan Allah. Nèka sè asli. Lah, ghu-lagghu nga' nèka, Pak. Ompama pas soro maju, "Abdurrahman, maju!" Ghu-lagghu. Bâ'na maso' sowarghâ. Arowa sè bâdâ ka tatangghâna lambâ' rowa. Pas ngoca', "Aku ma' maso' kadâ', Abdurrahman." Jhâ' lambâ' jârèya rèng sabiyasa ta' andi' apa. Begitu, ghu-lagghu. Bâh, bânnya' lep-tasalep, ghu-lagghu, Pak. Jhâ' ala pola, ampèyan. Jhâ' iyâ ghi' neng dhunnya iyâ la tasalep ka bhuju'. Betul? Arèya, arèya, paham, paham? Bu, bânnè bhuju'. Bu kabbhi. Mon sè ngodâ'ân bân ghulâ, lè'-alè'. Sè towa'an buk-embuk. Na'-ana', ko' la towa. Dingngaghi. Kèng mowa ghi' bâk ngodâ. Sè. Dingngaghi. Ya, Bos. Empiyan mellè onèng, ghi. Orang itu kalau punya nilai baik, tanpa direkayasa, kaulâ bân sampèyan ka'dinto akan disebut. Karena begini, bilâ bâdâ orèng ka'dinto atèna sambhung ka Allah, noccer ka Allah, nèka sampè' nembus ka beberapa pintu. Sè beberapa pintu ka'dinto jâèpon pas nyebbhut kabhâghusânna orèng panèka. Di-budina atèna orèng ka'dinto pas èpamèrèng, pas entar ka nèka. Jelas? Nèka nyamana energi, kekuatan, menjadi medan magnet. Dâremma magnet, talpè'en, talpè'en. Anapa? Karena di dalam punya kekuatan. Lewat apa? Yulangna polè, lewat Nabi Muhammad, ko. Karena Nabi Muhammad ka'dinto mènangka bâddhâ nga' panèka èsèlèn bân Allah. Allah ka'dinto sombher nur. Allahu nurus samawati wal ardi. È ka'dinto pas èpapaso' ka dhâr. Pas orèng sè nyemma' ka'dinto, pas ollè kacipratan, tampesna. Ro'om talèbât. Mon Nabi Muhammad kan sadhunnya terkenal. Mon manossa dimma bâdâ sè terkenal sadhunnya? Bâdâ, kè, presiden Amerika, dhu apa, bâlânnyet. Bâdâ, kè, presiden, dhu ta' bisa, ko. Betul? Kèng mon sè terkenal se-Indonesia, bânnya'. Sampè' melintas Malaysia, è Malaysia bhâi ta' kèra kennal kabbhi, bhunten. Tapè mon Nabi Muhammad, la pas kennal sadhâjâna. Rèng kafir ka Nabi Muhammad ka'dinto ternyata merasa apa? Kagum. Rèng kafir kagum ka Nabi Muhammad. Coba. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mèlo tampesna bhâi, das, terkenal sakampong. Tampesna sè bâ' karaja'an sè ghâni, das, terkenal sakabupaten. Dhâddhi ghellâ'. Kèng mon orèng terkenal lèbât Nabi Muhammad, mèlo tampesna nur Nabi Muhammad, abit, Ka'. Abit. Abit. Anapa? Karena Nabi Muhammad tidak bermasa. Jhâ' nèka la sèdhâ 14 abad yang lalu, sampè' mangkèn ghi' èmolodhi malolo, sampè' mangkèn ghi' Isra Mi'raj ghi' tetap dikennang. Padahal la sèdhâ 14 abad, 1400 la, Ka'. Jadi tidak ada masanya. Kan mon umum kan nga' nèka, setiap orang sudah ada masanya, setiap masa sudah ada orangnya. Nabi Muhammad ta' maso' ka ghânèka. Dhâddhi mon orèng semma' ka Nabi Muhammad, semma' ka Allah lèbât Nabi Muhammad, ta' bermasa juga. Buktèna sèra? Syekh Abdul Qadir, sepuh mangkèn, mbiyan èsebbhut malolo. Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili èsebbhut malolo. Syekhona Kholil èsebbhut malolo. Betul? Jadi, kèng ta' bermasa, mbiyan la pakellar, ampon. Bhâdhânna la bâdâ è bhumè. Mbiyan la ta' sarèn bâdâ è bhumè. Ta' bermasa èsebbhut bhâghus malolo. Bilâ lèbât Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ca'èpon istilah ghulâ, andi' rèng dâlem. Nemmen bhâko pas dhâddhi karoso'. Nemmen bhâko pas nyabâ. Sala nyabâ, pas ghi' nyabâ ngès. Coba oja. Apal bâgiyân tokang tamen nè, Bapak. Coba oja. Èpamaso' ghâdhâng garam, ghudhâng telengkongan. Ikan lu-ghulu, Kè. Ta' maso'. Ih, ternyata wah bâdâ tokang tèmbhâng rèng dâlem. Ponakana. Nya apa, Nom? Iyâ, tang dhiyâ ghi' ta' maso'. Arapa, Nom? Nyabâ, can. Bât budi, Nom? Iyâ, bât budi, Pak. Hah? Musleh, rè. Pengumuman kabbhi, rè. Musleh, rè. Musleh panèka orèng palèng rajâ dhusa. Mon sampèyan enten. Laèn potongan. Tèra'. Arèya. Iyâ. Tèra'. Mon sampèyan, mon ghulâ Musleh, coba Musleh, kalakowanna korang ajhâr, pajhât ongghuwân. Ngèng sampèyan ta' tao ka kalakowanna ghulâ. Dhâddhi la ngonjhâng, kennèng co-koco ghulâ. Sampèyan ngoca', "Eh, ma' dâ' iyâ?" Oh iyâ, jhâ' ngonjhâng ko'. Rogi sampèyan ngonjhâng ghulâ, ghulâ nya' dhusana. Apa ongghuwân? Èdingngaghi. Musleh nèka nyabâ. Sala nyabâ ngès. Sala Musleh rè kalakowanna bâceng ghi' lasèng. Eh, pamaso' aku lagghu'. Ya, osa nyarè rèng dâlem. Eh, dimma nyarè rèng dâlem? Arembhâghâ ka malaèkat, rembhâghi malaèkat. Mon ta' èpelkot sala, ya. Lèbât sèra? Lèbât Nabi. Pabânnya' maca shalawat, atè pasambhung ka Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kan pagghun adhâbu, "Arè sè meller dâteng, ya, Lè'." Ya, adâna, "Huh, cè' meller bân." Masa kok. Noro' bhuju'. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè nèka ghâbây conto, Nyi, ghi, Nyi. Arè kan pas bânnya' conto, ko' terro dhâddhiyâ bhuju', mangkat ka masjid. Ko' lagghu' la pas bânnya' sè anu. Onjhâng polè Kè Musleh. Mulai sebbhut ko'. Ya, tompes la. Jhâ' la tadâ' bulân Rejjeb bhâkal dâteng. La tadâ' bâktona pon. Ya, la tadâ' sebbhudhân. Dhâddhi, ta' osa minta terkenal, akan terkenal sendiri. Begitu, ngghi? Bilâ ampon semma' ka Allah lèbât Nabi Muhammad. Lah, berarti sholat dan Nabi Muhammad tidak bisa dilepas sampai kapan pun. Nah, sholat menghadap kepada Allah, tapi ternyata menghadap kepada Allah harus lewat Nabi Muhammad. Buktèna, mon ta' tao cara Nabi Muhammad sholat, budhu. "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Sholat dhibi'in kabbhi, papadâ. Bâ'na jârèya ngabâs engko' asholat. Nga' jârèya bâ'na mon asholat. Ah, ghulâ bân sampèyan, carana rèng ta' kajhâpo' ka Nabi Muhammad. Maka kodhu noro' ka orèng sè alim, sè paham terhadap hadis, èngghi ka'dinto Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, mangkana ghulâ bân sampèyan negghu' sèttong madhab nyamana madhab Syafi'i. Ah, lèbât nèka para rabu. Dhâddhi bâdâ madhab-madhab. Apa madhab? Bâdâ jhâlân. Ah, bâdâ jhâlân-jhâlân. Demikian yang bisa saya sampaikan. Berapa lah? Sejam lebih, Pak? Sip. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Mangkèn nèka kodhu lèbât Nabi Muhammad. Èngghi. Langsung, èngghi. Du'a. Kalangkong. Sih. Berarti ko' ollè la. Bhuju', ko' molè, bhuju'. Nyè ta' ngènep towa bân. Ko' andi' binè', wah, ta' pola. Ngènep è dimma, èpatèdung è masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح، وصل على جسد سيدنا محمد في الأجساد، وصل على قبر سيدنا محمد في القبور. اللهم بلغ روح سيدنا محمد منا تحية وسلاما. اللهم يا رب سيدنا محمد وآل سيدنا محمد، اجز عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik was salama min kulli itsmin wal ghanimata min kulli birr wal fauza bil jannati wan najata minan nar. Wal fauza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma inna nas'aluka murafaqata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fil jannah. Allahumma ya Allah, inna nas'aluka, inna nas'aluka, inna nas'aluka an turiyana wajha nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam manaman wa yaqdhatan, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina, wa 'afihim wa la tadurrahum, wa 'afihim wa la tadurrahum, wa 'afihim wa la tadurrahum, wa waffiqhum li ta'atika wa ta'ati nabiyyika, warzuqna birrahum, waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin, wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna, ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Azizu ya Ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallillahumma, wa sallillahumma ala nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Taqabbal minna ya Rabb du'aana, wastajib du'aana, wastajib du'aana, wastajib du'aana, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.